پشتی وان شر و آلوزیên peyda bûn diyarîgeha Delal da jiyariya pêşdûmayê ji koma duê ji xola Pêşmergên Kurdistanê di navbera yana Zax û yana Kerkûkê da. Êketiya Tapapeya Kurdistanê biryar da li jineyeka sêkesî pêk bînin ji bo dîvçûnê. Lê kargiriya yana Zax û di Kongrekê Rojnamavanê da hereşeyên xwekêşanê kirin ji xola Pêşmergên Kurdistanê ger bihêne sizadan ji layê êketiya Tapapê ve. Ji ber ku xwe bêguneh didine zanîn û egerên serhildana tundutîjî û alozîyan vedigerînin bo yarîkerên yana Kerkûkê. فأفرضنا هالشيء براستي هيفيام أو إشئكتيا هرما كردستاني يا فوتبولي يعني ديفشونك عادلانة بكتن وما نبي تنجر راستي يعني موقفك تند دجي يانا زاخو بكار بينتن دي بالسبب هندي باشام انسحاب شغلا هرما كردستاني براستي Rojnamavanekî werzişî û serpereştê ragihandina yariya di navbera Zax û Kerkûkê da. Ji bo badîna sad bas li tundutîjî û aloziyên di navbera yarîker û piştevanan da dikin û dibêjin sifkatî bime hatiye kirin. خودی من دیتی افتشته هنی چو روشته ورزشوانه تیدا نبی یعنی نشه بیجه ورزشوان بوچید بیجنی ورزشوان گیانوی لازم ورزشی بد یعنی عربیت بیجت حب طاعه محبه نزیکی ایکد بین ام بس اوه هنی هکر او زیده گاویا سرما هاتی کرنه و از تکلیف کری بیمش ایکد یا تاپاپی یا کردستانه از سرپرشته راگاهاندنه بیم اتیاریه ده و من یا خدای بر زاروک بچیک پیشکاری وانه جمارسی گلک بتندی محاولت کر او بگهد وی زاروکی خبر قلت چوم ده و من قلت عيبه يعني تياريزاني تصرفات وصا نابت يعني تو لازم نمونه بي يعني شقك دينات من قلت تو مهواني مني راستي يعني عيبه اس نشم دستخوا برام بري تدريش كم عمل ياري جهجي نابت راستي دجارة تفكر آخفتنت بأخلاق قوتن إكجار يعني إكجار آخفتنت برزيل قوتن Digel biryara êketiya Tapapê kargiriya yana Zax û nerazîbûna xwe diyar dikin û dibêjin pêdivî bî kesek ji Zax û hatbaya destnîşankirin ji bo wê lijna hatiye pêkînan û ger yana Zax û bihête sizadan dê wan helwîstê xwe hebît ji ber ku bêrêzî li beramberî endamên kargiriya yana Zax û hatiye kirin ji layê yarîkerên yana Kerkûkê ve. Zêrevangulî Badînan Sat Zax û